Nii, tere õhtust. Lavale tulek võttis meeletu tahtejõu kokkuvõtmised. Te kujute ette, kuivõrd kanged ja valusad mu reied praegu on ja reied aga küljed. Miks nii? Reedel toimus ülikoolis järjekordne rektori karikavõistlus. Mis asi on rektori karikavõistlus? Rektori karikavõistlus on mõeldud selline ürituste sari, ülikooli siis üliõpilastele ja töötajatele, et seal on väga erinevaid ettevõtmisi. Meil on olnud mälumäng, on olnud longerobong ja eile oli siis Ranna võrkpall Ülemiste keskuses, või mitte Ülemiste keskuses, Ülemiste linnaku seal Ranna võrkpalli saalis. Koos oli siis 26 võistkonda ja iga võistkond mängis siin 4 või 5 mängu. Aga jalad on ilmselt kanged sellest, et vahe sellise klippidena oli teatevõistlus, teate seda jumpi nukku, üks väikest, millega väiksed lapsed hüppavad. Et oli võistkondade vaheline jumpi teatevõistlus, et siis võrkpalli väljakust edasi tagasi tuli selle jumpi nukkuga hüppama. Enne oma vahetus sain teada, et jumpi nukku kaal, maksimaalne kaal on 80 kilo. Mina kaal on oluliselt rohkem, nii et siis ma ei tahtnud jumpi nukku koormata, et kartsin, et kui see pauk käib siin strateegiliselt kriitilises kohas, et siis ta võib päris rivist välja viia. Ja hääl on mul ka natuke kähe. Hääl on mul kähe heilsest. Aprillikuu on sportmängude finaalide kuu ja Tallinna Tehnikaülikool on sellel aastal teinud ajalugu. Me oleme võitnud 3 kuldmedalit. Kõigepealt mehed võrkpallis võitsid Tartu Big Panki finaalseerias 4-0. Ajalugu tegid meie naisüliõpilased, kes jäädes 3 võiduni mängitavad finaalseeriat 2-0 kaotusseisu. Viigistasid 2-2 ja otsustavas mängus, olles 9-6 otsustavas geinis kaotamas, võitsid. Laupäeval tuli meile 3. kuldmedal naiste korvpallis. Ja 4. kuldmedal, mida me väga kaua oleme ootanud, meeste korvpallis ilmselt jääb tulevasi aegu ootama. Tehnikaülikool on üks võimas ja äge asutus, täis kultuuri ja sporti. Kolmapäeval kell 19 esineb siin Tallinna Tehnikaülikooli akadeemiline meeskoor. Tulge vaatama. Laupäeval esineb meie kamerorkester. Tulge vaatama. Eelmisel reedel toimus legendaarne meeskoori maskipall Kreenilossis. Oli väga äge. Meil on 36 üliõpilasorganisatsiooni, alustades väitlusklubist, näiteklubist, aga lõpetades projekteerimisklubiga, vormeliklubiga ja päikesautoga, kes kohe tuleb meile ilmselt 37. üliõpilasorganisatsiooniks. See võik kõik, millest ma rääkisin, võib saada osaks ka teie elust. Tehnikaülikool on üks võimas asutus ja mina, Tallinna Tehnikaüli õppeprorektor Hendrik Voll, seisan hea selle eest, et teie parimad aastad oleksid just siin ja selle seinte vahel. Me ootame sügisel õppima umbes 1000 magistritaseme üliõpilast ja väga hea meelega näeksin sügisel siin kõiki teid ja teie sõpru. Nii et tulge ise ja võtke oma sõbrad ka kaasa. Nagu te siia maani kuulnud olete, siis ma väga palju õppest rääkinud ei ole, seda teadlikult, sest õppest räägivad siin järgmised inimesed. Aga ma võin teile garanteerida, et Tallinna Tehnika Ülikooli õppekvaliteet on väga kõrgel tasemel. Selle kinnituseks on meil ka arengukava ja arengukava võtme näitaja, kus Tallinna Tehnikaülikool jälgib väga teraselt oma lõpetajate töötasusid. Meie arengukava võtme näitaja on
üks nendest, et meie lõpetajate keskmine töötasu magistri tasemel peaks olema vähemalt 1,65 korda Eesti keskmine. On kavasi, kus see näitaja on oluliselt kõrgem ja kavasi, kus see näitaja kipub sellest alla jääma. Me võib-olla sulgeme, asendades nad uute tuleviku kavadega, kus siis on kõrgem töötasu tähendab põnevamad väljakutsed, rohkem vastutust tööturul. Nii et mis iganes teie valik on, neljas teaduskonnas või mereakadeemias, see on kindlasti kindla peale minek. Mis täpselt valikus on, sellest räägib nüüd järgmisena teile meie võrratu Anne Urbla, kes on siis õppe osakonna vastuvõtu ja nõustamistalituse juhataja. Näeme sügisel. Aitäh! Tere kõigile! Täna algab Tallinna Tehnikaülikoolis järjekordne magistriõppe infonädal. Ja algab see siis just nimelt selle infotunniga, mille õppeprorektor nii hästi sisse juhatas, rääkides teile nendest väärtustest, mis siin seinte vahel hinnas on. Ja mina siis olen Anne Urbla ja vastuvõttu- ja nõustamiskeskuse juhataja ja teinud seda tööd siin rohkem kui 15 aastat, nii et kõik küsimused, mis teil on sisseastujatena või tulevikus siis üliõpilastena või ka praegu õppivate üliõpilastena, võite alati tulla küsida kõik, mis teil parasjagu vaja on. Ja praegu siis räägin siin nii vastuvõtuprotsessist kui ka natukene õppetööst ja olen oma esitluse pannud kokku siis nende küsimuste ja teemade pealt, mida siis läbi aegade sisseastujad ja üliõpilased on kõige enam vajanud. Nii et kui teil on küsimusi, siis võite kohe käega märku anda ja küsida vahele. Ja kui teil on hiljem küsimusi, siis loomulikult kirjutada või helistada või tulla läbi võite ka igal ajal. Enne kui ma alustan, ma küsiksin kõigepealt teie käest, et kui palju siin on praegu teie hulgas neid, kes alles lõpetavad kõrgharidust kevadel? Andke käega märku. Ja kui palju on neid, kellel on kõrgharidus juba olemas? Ja siis veel tahaks teada, et kui palju on neid, kes on kas omandanud või omandamas kõrgharidust mõnes teises kõrgkoolis? Väga hea. Aitäh, siis ma tean, kuidas oma juttu sihtida ja tean ka, millised küsimused teil võivad olla, nii et lepime siis kokku, et küsige julgelt. Ja kõigepealt siis sellest, et asi algab planeerimisest. Ja mida ma olen sisseastujate pealt näinud, et planeeritakse mõnikord hästi lühikeseks ajaks, planeeritakse sisseastumist. Mida mina siis soovitan, olge head, planeerige ikka ka õppimine. Et kuidas te olete plaaninud, mis arvelt te aega võtate, kuidas te ühendate pereelu, tööelu, hobid, õppimise, et ärge jääge oma mõtetes kinni ainult sellesse, et kas ma saan sisse või kuidas ma saan. Et õppimine võtab aega, õppimine magistriõppes iseenesest möödub küll väga ruttu, sest õppimise semestreid on 3 ja siis tuleb juba lõputöö kirjutamine, nii et pikalt mõelda ei ole midagi ja see aeg siis saab olema hästi intensiivne. Sisseastumisavaldusi saab esitada juba alates 1. märtsist ja lõppeb avalduste esitamine siis 4. juulil kell 12 päeval, mitte südaööl, vaid päeval. Et need, kes armastavad mängida seda saatusemängu, et vajutan nii viimasel hetkel kui saan, et siis teate, et 11.59 on viimane vajutamise hetk ja peale seda siis läheb avalduste esitamise periood lukku. Ja teil siis peale seda nuppu vajutamist on staatus kas ülevaatamisel või lubatud sisseastumiskatsele, nii et siis tuletan meelde ka seda, et kui teil on vaja tuua koha peale alusdokumente, näiteks haridustõendavat dokumenti või kaalutud keskhinde alusdokumenti, kui te olete lõpetanud mõne teise kõrgkooli, kahel kaval on vaja kaalutud keskhinnet, siis te teate, et see peab olema ka siin see dokument
4. juuliks kella 12-ks, et siis nii sai siis kui ka koha peal lõpeb avalduste ja dokumentide esitamine. Ja hästi sagedane küsimus. Üks sagedasemaid on, et aga kas ma võin selle dokumendi sisse skanneerida või teha pildid ja teile saata? Vastus on ei. Ja sellel põhjusel, et kui te teete sellest ise pildi, siis puudub võimalus teada, kas tegemist on originaalile vastava dokumendiga või olete seal käsitööd teinud ja siis see tõttu ei saa seda alusdokumendina arvestada. Aga tooge koha peale või tegelikkuses juhul, kui on selline variant, et keegi teine teie tuttavatest, sõpradest, pereliikmetest liigub siia kanti, siis võib siia tuua dokumendi koha peale ka keegi teine. Nii et kui teie olete sai siis avalduse ise teinud, siis dokumendi originaal ja ka koopia võib kaasa anda ja tulla koha peale. Koha peale muidugi tuuakse tänapäeval väga vähe dokumente, sest kõik info on juba riiklikust registrist leitav. Riiklikust registrist on leitav isegi siis info, kui te olete lõpetanud kõrghariduse välisriigis ja siis taotlenud Enik-Narik keskuse hinnangu viimasel, ütleme aasta poole teise jooksul, siis on kõik juba riiklikust registrist ka näha. Kas keegi on välisriigi kõrgkoolis lõpetanud? Et kui teil ei ole veel Enik-Narik keskuse hinnangut, see on siis annab vastavuse, et mis haridus teil seal omandatud on ja kuidas see vastab Eesti hariduskvalifikatsiooni raamistikule. Ja kui te veel ei ole taotlenud, siis arvestage, et Enik-Narik keskuse hinnangu saamine võtab umbes kuu, nii et siis kui teil juba olemas on, on teil kõik korras, esitate sai siis avaldust ja juba tulebki infoavaldusele ka. Siis dokumente saab tuua koha peale jooksvalt kokkuleppel, helistage või kirjutage ja küsige, kas te võite tulla, mis kellaaeg ja mis kuupäev, või siis on meil kindlasti avatud ruum 28. juuni kuni 4. juuli ja seda siis nii siin peamajas kui ka Kohtla-Järvel kui ka Koplis, nii et need kolm kohta. Ja Tartus ja Kuressaares on meil ka kolledžid ja sinna võite samamoodi viia dokumente küll, aga kokkuleppel siis ka, et võtke ühendust. Kellel on küsimusi selles osas, see kirjutab vastuvotta.taltech.ee või helistab ja saabki oma küsimustele vastuse. Ja kodulehel on ka kõik see info olemas. Panin siia sellise info, et juhul kui te olete õppinud varem magistriõppes, on keegi õppinud varem magistriõppes? Et kas siis täielikult õppinud või osaliselt, et teil on õpitud teatud aeg, siis reeglid tasuta õppimiseks on sellised, et kui te olete varem õppinud tasuta juba üle poole nominaalaja, siis te saate tasuta sellel aastal sisse astuda, kui sellest alustamisest on möödas kolmekordne nominaalaeg, ehk magistriõppes on selleks 6 aastat siis. Ja kui magistriõppe on lõpetatud teises riigis, siis see ei sega. Sellepärast, et me räägime siin sellest, et Eesti riik on maksnud ühe korra teie hariduse eest, siis ta teatud tingimustel mõne aja möödudes jälle on valmis uuesti maksma, aga mitte järjest. Aga välisriigi haridus see ei puutu tasuta õppes üldse asjasse, nii et jah, siis kui te ei ole Eesti riigi rahade eest veel omandanud magistriharidust, siis te saate seda teha. Ja kui teil on plaan astuda samale kavale, näiteks te olete juba astunud, siis 2 aastat eksmatist ei saa samale kavale tasuta, ükskõik kui palju või vähe te olete siis seal õppinud. Nii et sellised reeglid on praegu. Kui keegi tuleb järgmine aasta kandideerima, siis soovitan jälle lugeda kodulehelt või tulla infotundi, sest siis on natuke teistsugused reeglid. Nii et lihtsalt igaks juhuks, et kui te alustate õpinguid, siis ka teil teist korda sisse astumise puhul tulevikus kehtivad siis teised reeglid mingi aja pärast. Nii. Sisse astumine käib siis SAIS-i kaudu. Kas on keegi, kes ei ole kunagi SAIS-i kaudu kandideerinud?
Jah, järjest vähemaks jääb inimesi, sest nii kaua aega on juba sais olnud ja inimesed kandideerivad erinevatesse koolidesse, erinevatele tasemetele. Et saisis saab siis esitada avaldusi, neid vaadata, kõik avaldused nii pooleli olevad kui ka esitatud. Saisis on siis sisse logimiseks kas ID-kaart või mobiili-ID ja ka Harri-ID, juhul kui kellelgi see on. Ja on vaja siis teada esimest parooli ja juba kõik, mis puudutab sellest esita avaldusnupust edasi, on siis vaja sisse logida. Kui te algul otsite konkursse, siis te saate vaadata neid ka niisama ja selleks sisse logima ei pea, aga avalduste esitamiseks juba peab, et ta identifitseeriks ja tõmbaks siis teie andmed kõik võimalikest riiklikest registritest, alates siis teie haridusandmetest ja lõpetades siis ka isik aadressiga ja selliste väljadega, et ei peaks neid nullist ise täitma hakkama. Kui kellelgi on aadress muidugi teine, siis alati võib kirjutada sinna juurde nii, et see koht on ka olemas. Nii. Veel üks info selle kohta, et vahepeal tekib segadus, et sisseastu, et infosüsteem on tegelikult kaks. On SAIS ja on DreamApply. Ja segadus tekib siis, kui keegi Eesti kodakondsusega tahab astuda inglisekeelsele kavale, siis vahel minnakse seda tegema DreamApply'sse, kuigi kõik Eesti kodakondsusega isikud kandideerivad kindlasti läbi just nimelt selle saisi, sais.ee. Et hoolimata sellest, milline on õppekeel, vahe tekib kodakondsuse kaudu. Nii. Ja otsida saab siis konkursse kõige lihtsamalt minu meelest nii, et kui te teate juba õppekava nime, siis te lihtsalt trükite selle sisse kas täielikult või osaliselt vajadusel, kui tuleb väga palju välja, kui on väga palju ühe nimega või ühe algusega erinevates koolides, siis te saate muidugi pika loetelu, siis te võite alati panna sinna koolireale Tallinna Tehnikaülikool, siis juba väheneb. Noh, siis jääb algul bakalaurus magister ja kui te tahate kitsendada, siis kitsendage seal ehise õppetase, seal võite valida siis magister. Et siis te saate ka selle loetelu tunduvalt väiksemaks. Aga ma ei soovitu hakata täitma õppekeelt või õppevormi. Mõnikord kirjutatakse ennast väga kinni, et ükskord oli ühes keeles või ühes õppevormis ja siis te ei leia üles, et parem pange vähem ja otsige vähemate märksõnade järgi. Nii et siis, mis on siin veel näha, on siis kandideerimise tähtaeg. Nagu ma juba ütlesin, 4. juuli kell 12. Ja esita avaldus nupp siis. Ja mitu avaldust saab esitada, kas te teate? Kaks, jah. Kaks Tallinna Tehnikaülikooli siis magistriõppesse ja see ei piira teie avalduste esitamisi teistes kõrgkoolides juhul, kui teil midagi veel kaalumisel on. Ja samas te ei pea esitama kaks avaldust, te võite esitada selle ühe sellele erialale, kuhu te päriselt tahate, aga kui teil on veel valikud ja kui te tahate katsetada ühte kui teist, siis võite esitada kaks. Nii, ja nagu ma ju ütlesin, et saisi tuleb siis automaatselt info erinevatest infosüsteemidest, kõige olulisem on siis hariduse info ja seal on täpselt ka ära näha, kus te olete õppinud, kui palju te olete õppinud, kas te olete tasuta õppinud. Kui te olete juba tasuta ära õppinud, siis te esitate avalduse ja vastuvõttu töötaja saab selle siis ülevaatamisel staatuses enda vaatesse ning siis ta peabki vaatama, et kas te saate nende õpitud päevade arvu järgi tasuta õppida või märgib ta, et te õpite tasu eest ja paneb vastava info teie avaldusele. Siis on avaldusel katsete info. Kui te olete avalduse ära esitanud, siis tuleb täpne kuupäev ja kellaaeg. Tavaliselt süsteem automaatselt paneb teile kõige esimese vaba aja. Ja kui seal saate valida, et näiteks on selline valik mõnel erialal, et kas te tahate vestlusel osaleda näiteks või testil veebis või koha peal, siis ta annab need kuupäevad või kellaajad, mis selle valiku all on. Ja mõnel erialal näiteks on ühel perioodil on nii veebis kui koha peal, aga teisel perioodil enam pole nii, et kui enam ei ole neid võtta, siis ei ole või mõnel erialal ei olegi pakutud ühte või teist varianti. Nii et see kõik on seadistatud täpselt nii, nagu on programmi juhid, kes katseid läbi viivad ette andnud ja niimoodi see ka siis toimub.
Ja kui tuleb katsete puhul teil soov, et tahaksite katseaega muuta, siis kui on näiteks vestluse kellaaeg, mis ei sobi, siis te võite võtta sealt sakki katsed ja vaadata, milliseid aegu muutmiselt pakutakse. Juhul, kui te ei saa veel soovitud kuupäevad, näiteks praegu on tulemas maikuu katsed, aga te ei taha maisse, aga ta annab teile, süsteem annab teile automaatselt maisse, siis te võite lihtsalt kirjutada ka meile, et soovite juulis katseid teha, sest juulis on kõikidel erialadel kindlasti katsete periood olemas. Aga jah, natuke nihutada saate ka ise, kui on veel selliseid valikuid ees. Katsete tulemused tulevad sinna, õppekoha pakkumised tulevad saisi ja ka õppekoha vastuvõtmine käib saisis. Nii et kui kõik andmed tulevad registrites, siis kogu infovahetus käib saisis ja ei ole vaja muud kui lugeda täpselt seda infot, mis avalduse peal on. Ja küsimuste korral siis kindlasti andke märku. Kui te veel kaalute erinevate õppekavade vahel, siis soovitan minna ÕIS-i. ÕIS on siis õppeinfosüsteem ja avalikus vaates on näha siis õppekavad, tunniplaanid, akadeemiline kalender, võtataotlused. Ja õppekavad saate lahti võtta siis teaduskonna järgi, saate võtta lahti nii kaugele, et teil on näha seal õppeained, õppeaineid lahti võttes näete te õppiväljundeid, ehk siis kui te kaalute veel erinevate kavade vahel, siis võtke täiesti detaili lahti kogu see info, mis õppekava all on, et selgeks teha, mida te täpselt vajate ja soovite oma edasiste õpingute jaoks. Tunniplaanid. Tunniplaanidega on see lugu, et hästi sageli küsitakse minu käest, et millal siis täpselt õppetöö toimub, kuidas need loengud toimuvad. Eriti need, kes tulevad kas teistest koolidest või kellel on õpingute vahele päris pikk vahe jäänud ja kes tahavad planeerida oma töö kõrvalt siis seda koolis käimist, siis ma soovitan alati, et kui te võtate praegu selle linki tunniplaanid, siis te näete praegu kevadsemestri tunniplaani. Kui te võtate selle eriala kevadsemestri tunniplaani, siis te saate vähemalt aimu, millistel aegadel need tunnid tegelikult paigutatud on. Ja ma usun, et jaanipäevast alates juba on sellelt samalt linkilt kättesaadav ka sügissemestri tunniplaan, mis siis teile vajalik on. On selle kohta küsimusi. Ja veel kord, et julgelt antke käega märku, et siis kui midagi tahate küsida. Akadeemiline kalender, alati iga õppeaasta kohta käiv kalender on leitav kodulehelt, link läheb siis ÕIS-i esilehelt, on muidugi leitav ka kodulehelt dokumentide alt ja vaadake alati, millal algab sügissemester, millal on vaja õppeaineid valida, sest kui te tulete teisest koolist või teil on õpingute vahele vahe jäänud, siis kindlasti on erinevus selles, et millal tuleb hakata õppeaineid semestriks valida ja mis ajani seda teha saab. Mis on akadeemiline tund? Mis mõttes? Jah. Jaa, õppetöö, ehk siis kuidas toimub õppetöö, kas õppetöö toimub koha peal või toimub läbi veebi, võib nii ja naa. See sõltub täpselt sellest õppejõust, kes seda ainet annab. Kuidas tema korraldab? Kas ta korraldab nii, et kõik toimub veebis, kas ta korraldab nii, et kõik toimub koha peal, kas ta teeb kombineeritud variandi ja ka see, et kui pikk on üks see sessioon 45 minutit, tavaliselt 2x45 minutit on siis üks loeng, aga ta võib olla ka pikem, tõenäoliselt tehakse seal siis vaheaegu, aga jah, et õppejõud oma aines korraldab selle, kuidas ja mis moodi, tavaliselt esimeses loengus annab õppejõud teile teada, mida selles aines on vaja teha selleks, et kõik õppiväljundid saaksid täidetud ja kõik tulemused saaksid siis sellised nagu vaja. Nii et kodutööd, kontrolltööd koos tähtaegadega semestri alguses.
ja õppeainete valik toimub siis ka veel esimese õppenädala jooksul, nii et mõnda valikainet näiteks õnnestub veel ka vaatama minna ja siis alles otsustada, et millise aine te valite, kui valikaine moodulis on mitu erinevat ainet. Nii et alati suhelge õppejõuga, kui teil on konkreetse aine kohta küsimusi ja mingeid üldistusi selles osas ma teha ei saa. Nii, ja võta taotlus. Andke jälle käega märku, kes ei ole kuulnud sellist sõnaühendit nagu võta. Võta on siis varasemate õpingute ja töökogemusest õpitu arvestamine. Ja ülikooli kontekstis tähendab see siis seda, et te olete kuskil õppinud, te olete õppinud neid asju, mis te leiate, et on õppekavas mõnes õppeaines, kui te näete, et te olete kõik õpiväljundid. Ainel on mitu õpiväljundid, kõik õpiväljundid on varasemate õpingute raames juba täidetud, siis te võite, aga ei pea esitada võtta taotluse ja arvestatakse juba siis see aine nii-öelda sooritatuks nende varasemate tulemuste alusel. Seal on väga palju iseärasusi, väga palju ja see on väga pikk info, nii et kellel on küsimusi, see tuleb ja küsib täpsemalt kui tahab, aga tuletan veel kord meelde, et võtta ei ole kohustus, see on vabatahtlik ja vajaduspõhine, nii et kui on vaja. Sisseastumisel ka teatud määral kasutatakse neid varasemaid teadmisi, aga sellest siis kohe hetke pärast. Nii, see on siis see osa, kus, kas meil on siin ka need infovoldikud magistriõppe omad? Jaa, et tuuakse siia pärast, siis te saate võtta või vaadata veebist loomulikult voldikud, kus on kõik erialad, ehk siis täpselt selliselt, nagu nad siin on kõigepealt on õppekava. Siia ma olen teinud sellise popurii. Kui te saate teatmiku või vaatate veebilehelt, siis loomulikult kõik on teaduskondade järgi, mitte ei ole segamini. Aga ma tõin siia näidised, et teile seletada, kuidas seda tabelit siis lugeda. Kõigepealt on õppekava. Nagu te näete, osad õppekavad on eesti keeles, osad on inglise keeles. Need, mis on eesti keeles, siis on ainult eesti keelne kava ja need, mis on inglise keelsed, on inglise keelne kava. Ja konkursi tingimused, ehk siis hariduse nõuded on järgmises tulbas. Ja siis ütlen veel ka, et näete, siin on neljatäheline kood, et see on siis õppekava kood, et selle järgi on kõige lihtsam leida tunniplaane ja kõike, mis õppekavasse puutub, nii et lihtsalt siis jätke juba meelde tulevikus, siis teie üliõpilaskoodis on ka see näha. Hariduse tingimused. Nagu te näete, on väga palju eri variante. On öeldud lähedasel erialal, on öeldud ehituse või tehnika valdkonnas olenevalt peaeriala valikust, on öeldud vähemalt kaheaastane töökogemus lõpetatud erialal koos kõrgharidusega, on öeldud IT-alal kõrgharidus ja nii edasi ja nii edasi. Või siis kõrgharidus majanduses ja seal hulgas siis teatud kogus majanduse ärindusaineid. Et neid vaadake väga täpselt, sest täpselt see peab teil olema ja juhul kui, nüüd tuleb siis see võtamängu jälle, et näiteks, no mis me võtame näiteks, et no, hästi populaarne on äriinfotehnoloogia. Kuna seal sees on sõna äri, siis väga tihti need, kes on majanduse lõpetanud, tunnevad kuidagi seda linki, et tahaks nüüd õppida äriinfotehnoloogiat magistris. Aga äriinfotehnoloogia õppekava on täiesti IT-kava. Ja seal ei saa hakkama magistriõppes ilma, et oleks omandatud põhilised IT-teadmised ja selleks, et kandideerida äriinfotehnoloogia magistriõppesse ilma eelneva IT-hariduseta, tuleb vaadata siis õppeinfosüsteemist, võtate äriinfotehnoloogia bakalauruse õppekava, seal on küljes äriinfotehnoloogia kõrvaleriala moodul, mis ongi neile, kes ei õpi äri IT-ed, aga kui nad teevad kõik selle mooduli ained või tõendavad, et neil on omandatud seal olevad õpiväljundid, siis võite tulla õppima ka äri IT-se, esitades kõigepealt siis oma õpisooritused selle kohta, et te juba teate ja oskate selle kõrvaleriala mooduli mahus nõutud teadmistele vastavalt siis kõiki erialaseid asju.
Ja kui te olete saanud teaduskonnast loa, siis tuleb enne teaduskonnast luba saada, siis esitada SAIS-is avaldus ja saata see luba mulle ja siis juba luban teil edasi kandideerima. Ja teine populaarne valdkond on loomulikult majanduse erialad. Samamoodi seal on kindel loetelu majandusalastest ainetest ja põhimõtteliselt võib olla nii olnud, et keegi on õppinud ühte valdkonda bakalauruses ja sinna kõrvale teinud juba selle teise valdkonna kõrvaleriala mooduli, nii et see aitab teil siis ligi pääseda. Ja loomulikult ei pea olema need tehnikaülikooli ained, vaid need teadmised ja oskused, mida oodatakse nendes ainetes, peavad olema saavutatud. On selle kohta küsimusi? Selle kohta minu postkastis on tavaliselt kõige rohkem küsimusi. Et kuidas ma saan, kui mul ei ole? Nii et siis. Siis edasi järgmine tulp on siis see, mille alusel moodustuvad teie konkursipunktid, ehk on siis, kas näiteks seal esimeses reas on CV ja vestlus plus test ja mõlemad siis katseosad enne ja pärast plussmärki peavad siis andma vähemalt 5 punkti, et te selle õppekoha saate. Tehnikaülikoolis on lävendipõhine vastuvõtt, väljaarutud 2 IT-erialal ja see tähendab siis seda, et kui te saate ka siis 2 selles katsepooles vähemalt 5 punkti või on siis ainult 1 test või vestlus, millest saate 5 punkti 10, alati 10 palli süsteemis, siis te oletegi selle õppekoha saanud ja mingit pingerida ja mingit ootamist ei pea olema, nii et nii pea kui katsetulemused tulevad, siis kohe on teil teada see, kuidas on. Veel üks asi, mida ma tahan rõhutada, et need inimesed, kellel on rohkem õpitud, nad on õppinud juba bakalauruses, magistris, võib-olla tulevad uuesti magistrisse, siis mulle tundub, et see on see uhkuse küsimus, et ma olen juba ükskord magistris õppinud, siis tahetakse alati magistrisse kandideerimisele alushariduseks valida, et see, mille alusel kandideeritakse, tahetakse valida seda kõige kõrgemat, mõni tuleb doktoriga, et tahab kandideerida. Aga magistriõppesse kandideerimisel valige aluseks ikkagi see bakalaurusõppe või rakenduskõrgharidusõppe. Erand on siis see juhtum, kui te olete lõpetanud integreeritud õppekava ja te vahepeal ei olegi saanud seda diplomit, siis te saate loomulikult sellega kandideerida, aga seal tuleb arvestada, et integreeritud õppe lõpeb magistrikraadiga, ehk siis see magistrisse astumine teine kord on juba sellega käimas. Ja erandiks siis on 2 magistrikava, see on siis digimuutused ettevõttes ja uus kava merenduse digitaliseerimine, mille osas te seal viimases lahtris kõige alumises reas näete ka, et see on 1-aastane magistrikava, vaat seal on aluseks vaja magistrikraadi või siis vähemalt 4-aastase nominaalajaga õppekava. Muidu on lisainfo lahtris siis sellised täpsustused, et näiteks tootearendus- ja tootmistehnika kaval saate ise valida, kas õpite päevaõppes või sessioonõppes. Siis on infosüsteemide analüüse kavandamine, seal näiteks on märged, loengud on õhtuti, et saate juba sellise eelinfo. Siis äriinfotehnoloogia kaval on valida, et kas te õpite peaerialal, mida õpetatakse Tallinnas, või teisel peaerialal, mida õpetatakse Kohtla-Järvel. Kusjuures ma olen inimestest aru saanud, et see Kohtla-Järve eriala tundub nagu eriti vinge olevat, nii et võib-olla siis plaanite 2 aastat hoopiski Kohtla-Järvel õppida. Ja kui on ainult sessioon õppekava, siis see on ka selles lahtris kirjas, siis seal ei ole päevaõppe märget. Kui ei ole mingit täpsustavat infot, siis on päevaõppekava ja see, kuidas loengud on, saate tunniplaanist vaadata. Kas selle kohta on küsimusi? Kõik on kas nii selge või siis pole üldse selge. Aga lähme siis edasi. Ja. Et milline on CV? Seal on ka selliseid huvitavaid asju nagu magistritöö kavand või motivatsioonikiri, CV. Nende kohta leiate nõuded kodulehelt. Kui te võtate sisseastujale magistriõppe vastuvõtte sisseastumiskatsed,
ja seal juba vaatate sisseastumiskatsete sisu, siis tähestiku järjekorras on kõik õppekavad, sest magistril on mingid sisseastumiskatsed praktiliselt kõikidel kavadel ja seal on siis programmi juht teada andnud, mida ta ootab CV-s, mida ta ootab motivatsioonikirjas, mida ta ootab magistride kavandis. Nii et kui ei ole väga täpseid nõudeid, siis ei olegi väga, kui on magistrite kavandi kohta öeldud lihtsalt, kui pikk peab olema, mida peab sisaldama, siis nagu täpsemaid nõudeid kuskil peidus ei ole, et siis nii ongi. Aga näiteks motivatsioonikiri mõnikord on vaja, et te koostate täpselt nende punktide alusel, mis seal on, et te katate ära kõik need teemad, mis on ette antud. Nii et vaadake ja üldjuhul on siis selline nõue, et eestikeelsel kaval esitatakse CV ja motivatsioonikiri ja kavand eesti keeles ja ingliskeelsele kavale kandideerides inglise keeles. Et see on üks koht, kus siis nagu seda ka keeleoskust vaadatakse, et eraldi inglisekeelsetel kavadel inglise keele mingi tasemetesti nõuet magistris ei ole. Et see ongi siis erinevus ka Eesti kodanike plus väliskodanike vahel, kus me oleme kohustatud seda kindlasti kontrollima. Veel küsimusi? Kui tuleb, siis antke märku. Ja siin ongi siis see koduleht, millest ma just rääkisingi, et võtate sisseastuja magistriõppe vastu võtte sisseastumiskatsed. Ja siis juba sisseastumiskatsete sisu on, näete, seal teises tulbas. Ja siin on siis ka räägitud avalduse esitamisest, sisseastumistingimustest, ehk sealt leiate ka selle sama tabeli üle kõikide erialade sellise koontabeli. Muidugi, kui te võtate magistriõppe erialad siit alguses valikust, siis te saate ka läheneda kavahaaval, aga siit vastuvõtt ja sisseastumiskatsed alt saate siis sellise koontabeli, nii et see ongi siis see vahe. Ja on siis avalduste esitamise juures ka nimetatud ära erinevaid selliseid aspekte, mida kõige sagedamini ette tuleb ja mida on küsitud ja mis võivad sellist kitsaskohta põhjustada. Nii et võite lugeda ja kui täpsustada tahate, siis olge kenad ja võtke ühendust. Sisseastumiskatsetest rääkisin juba natuke ette. Sisseastumiskatsetel on kokku sellel vastuvõtul 3 perioodi ja üks neist on juba möödas ja tuleb siis järgmine 8. kuni 14. mai. Ja selleks, et pääseda selle perioodi katsele, peab teie avaldus olema esitatud ja saanud staatuse lubatud sisseastumiskatsele hiljemalt 5. mail kella 12. Kui te esitate avalduse ja teil puudub näiteks haridusdokument või te valite aluseks magistriõppe, kui peaks valima bakalaureuseõppe ja see tuleb ülevaatamisele, siis see võtab kõik aega ja siis te sellest rongist võite maha jääda. Panin siia ka need kõik õppekavad, millel on üldse sellel perioodil katse. Nii et kui te seda kava, kuhu teie tahate tulla sellest loetelust ei leia, siis ärge muretsege juulis, 6.7. juuli, 6.7. ja veel mõned päevad seal, on kindlasti katse kõikidel erialadel olemas. Ja nagu te näete, enne juba rääkisin, on koha peal või veebis ja osad katsed ongi siis ainult veebis, osad on koha peal või veebis, et täpselt nii, nagu siis programmi juht on soovinud seda korraldada. On selle kohta küsimusi? Jah, kuulen. Üldjuhul kindlasti on seal programmi juht, kes vastutab kogu selle kava eest. Mõnel vestlusel on kindlasti ka komisjon, ja alati võite programmi juhi käest küsida, kui teid huvitab ette. Aga jah, ma tean, et on kaheliikmelisi või kolmeliikmelisi, nii nagu parasjagu tundub. Nii et võib olla ka mõni õpetav õppejõud, jah. Õppejõudusi. Mm-hmm.
Kindlasti saate selle küsimuse, et kes teid õpetama hakkavad, praegu tulevad selle nädala jooksul teaduskondade ja õppekavade infotunnid, nii et kindlasti seal, aga loomulikult see, millele ma viitasin, et tunniplaani, kui te vaatate, tunniplaanis on kindlasti juba olemas, et kui te vaatate praegu kevadsemestrit, siis te näete nii, näetegi selle teise semestri õppejõudusid ja kui tuleb jaanipäevaks juba sügise tunniplaan, siis tuleb ju nii, esimese kui ka teise aasta sügise tunniplaan, nii et põhimõtteliselt jaanipäevaks olete siis näinud praktiliselt kõike õppejõudusid selles tunniplaani listis. Veel midagi? Nii, katset saab sooritada vastuvõtuperioodi jooksul üks kord. Nii et kui te tegite katse märtsis või kui te teete katse mais ja see ei õnnestu, siis sellel vastuvõtuperioodil te ei saa uut katset enam, uut võimalust seda sooritada, siis jääb see järgmisse aastasse, et järgmine aasta saab jälle. Aga kui te nüüd olete registreerunud näiteks sellele mai perioodi katsele, aga tegelikult tulla ei saa, siis palun kindlasti antke teada, sest me tõstame teid seal sai siis järgmisele perioodile, sest vastasel juhul läheb teile kirja null ja siis jällegi on halvasti kuigi nii polnud mõeldud. Ja nii sisu, millest me juba rääkisime, kui ka hindamiskriteeriumid katsetele on leitavad kodulehelt ja selle alusel te siis saate ka juba infot, et mida teilt oodatakse ja mida hinnatakse. Kui te teete katse ära näiteks mais ja tuleb tulemus siis, noh, ütleme, hiljemalt nädala jooksul peale katse toimumist, tulemus on sees, protokoll on kinnitatud, õppekoha pakkumine tehakse teile jooksvalt ja te saate selle juba vastu võtta. Kui te tahate veel imetleda seda seal saisis, et te olete vastu võetav, siis te võite seda teha, aga siis arvestage, et 13. juuli on see kõige-kõige viimane tähtaeg, kus te saate siis seda jah, tulen õppima öelda. Siis üks popimaid küsimusi, võib-olla rohkem esimeses astmes, aga ikka ka magistris, et aga kui ma nüüd kandideerin siia ja ma kandideerin veel kuhugi, et kui ma nüüd saan selle pakkumise ja selle vastu võtan, et mis siis saab minu järgmisest kandideerimisest veel kuhugi, kehtima jääb viimane jah. Nii et kui te ütlete jah sellele õppekava pakkumisele, mis teile on tehtud, siis see ei takista kedagi pakkumast teile järgmist ja kui te ütlete järgmisele jah, siis see esimene tühistub automaatselt ja seda te enam tagasi ei saa. Noh, siis te peate kirjutama ja andma endast märku ja kirjutama avalduse, et te tahate seda, sest lävendipõhise vastuvõttu puhul on see hea külg, et saab selle pärast tagasi anda, et ei ole kohta piirarvu järgi juba pingereas järgmisele pakutud. Pingereaga vastuvõttu puhul siis ei pruugi see õnnestuda ja meil siis on sellised kavad nagu digimuutused ettevõttes ja küberkaitse siis sellised, kus on piirarvuga vastuvõtt. Nii, vaatan, kas ma olen midagi unustanud või olen kõik. Ja ühel aastal siis üks inimene vajutas loobu nuppu peale seda, kui ta oli õppekoha vastu võtnud, sest siis see tekkis sinna loobu nuppi ja ta kirjutas väga huvitava seletuskirja pärast, et noh, et ja siis vaatasin, et tekkis sinna see loob, et kis huvid, et mida ma saan, kui ma sinna vajutan ja enne imet ei saanudki enam tagasi, nii et võtke siis temast juba õppust ja ärge teie siis ilma asjata loobu nuppu vajutage. Aga magistriõppesse tulles on teil tegelikuses väga olulisel kohal reeglina paljudel juhtudel ka juba teie tööelu, mõned inimesed vahetavad näiteks veel nüüd suve jooksul tööd, alustavad sügisel uues kohas, mõnel juhul tekib pereelus mingisuguseid muutusi, ehk siis võib tulla iseärasusi ette ja kui te võtate vastu selle tuleb õppima, ütlete ära sinna saisi, siis 10. augustini te saate saisis veel öelda, et te siiski ei tule. Ja miks see oluline on, sest kui teid immatrikuleeritakse, siis teil läheb kohe üks kord sisseastumist juba kirja, nagu te nägite, eks ole, ainu, et kaks korda siis juba tulevikus te rohkem ei saa. Ja kui
päevade arv hakkab jooksma, et siis mida rohkem see tiksub, et seda rohkem kulub teil seda tasuta õpet, kui te tasuta õppesse tulete. Nii. Tasuline ja tasuta õppe, see on alati selline lemmikasi, eks ole. Te valite kaval, kus on tasuta õppe, sai siis avaldust esitades täiskoormuse, siis vaikimisi juba te olete tasuta õppesse siis kandideerinud. Kui te valite osakoormuse, siis see on alati tasuline, kui te valite sisse astudes osakoormuse. Siis te tahate lihtsalt väiksemate sammudega õppida ja see on väga okei, aga siis te maksate ainepunkti põhiselt nende ainete eest, mida te semestriks võtate. Ja kuidas siis jagunevad tasuta ja tasulised õppekavad on nii, et eestikeelsed õppekavad on tasuta, juhul kui te pole siis veel seda ära kulutanud, seda tasuta õppevõimalust. Ja inglisekeelsetel erialadel majandusteaduskonnas õpivad kõik tasu eest ja ülejäänud inglisekeelsetel kavadel õpivad siis samamoodi nagu eestikeelsetel tasuta. Jaa. Ehk siis, kui teil on alla 7-aastaseid lapsi ja kui te alustate eestikeelsel õppekaval valides täiskoormuse ja teil on õigus õppida tasuta, nii et vormistatakse teid siis õppima tasuta üliõpilasena, siis te saate viia oma teaduskonna dekanaati sügisel lapsesünnitunnistuse, ja teile pannakse külge eritingimuse tunnus, mis tähendab tõepoolest seda, et kui muidu tasuta õppimiseks tuleb õppida 30 ainepunkti iga semester, arvutatakse kumulatiivselt, ehk kui ühel semestril teete 45, siis teisel võite selle võrra vähem teha. Aga siis te saate õppida tasuta alla 7-aastase lapse vanematena ka juhul, kui te õpite ainult 15 ainepunkti iga õpitud semestri kohta. Kui nüüd laps saab õpingute ajal, saab 7-aastaseks ja te olete vahepeal õppeaasta lõpus järgmiseks õppeaastaks juba viidud osakoormusele, siis selle lõppu, mis teil veel jääb õppida peale seda, kui laps saab 7, siis te õpite tasu eest, aga kuni te täidate tingimuse, täiskoormuse vahemik on 22,5 kuni 30, vähemalt 22,5 iga õpitud semestri kohta ja teil on täiskoormus küljes sellel hetkel, kui see eritingimus lõpeb, siis te õpite edasi ka tasuta, täites siis see 30 EAP-d semestris. Ja mõnikord tekitab segadus see, et 30 EAP-d on nominaalkoormus ja täiskoormus on siis see vahemik 22,5 korda 30 iga õpitud semestri kohta, akadeemiline puhkus ei ole siis õpitud semester igaks üks ütlen, ja 30 EAP-d on see nõue siis, mis tagab teile tasuta õppe ja kogu õppaja peale võib jääda teil sooritamata semestris 6 EAP-d üks kord, et ilma, et te maksaksite siis puuduvate ainepunktide eest. Iga semestri lõpus vaadatakse, kas te olete teinud semestrite arv korda 30 miinus 6 ja kõik, mis jääb vähem, siis tuleb tasuda järgmisel aastal on selleks tasumääraks siis 44 eurot üks ainepunkt. Mõnikord inimesed arvestavad sellega, et neil on töökoormus ühel semestril väga suur, nad teavad, et see on siiski odavam maksta kinni need puuduvad ainepunktid, teine semester teete rohkem ja olete jälle järje peal, nii et selle kohta kindlasti tulge küsige nii pea, kui teil mingi kitsas koht hakkab tekkima, sest vastasel juhul kasvavad need, või noh, tegelikult kahanevad võimalused iga hetkega, mis te kulutate nagu ilma abi küsimata, et siis tulge küsige kindlasti, et siis vaatame ära. Ja ehk siis iga semestri lõpuks, et siis semestrite arv korda 30 miinus 6 on selles viimases tulbas ja kui te kõige viimasel see nominaalaja semestril, ehk siis neljanda semestri lõpuks, olete jätnud sooritamata veel mõne aine, siis sinna maani tuleb teil siis puuduvate punktide eest maksta.
Nii, ja selle eritingimuse alla kuuluvad siis mitte ainult alla 7-aastaste laste vanemad, vaid ka puudega inimesed, nende vanemad või eestkostjad ja ka töövõime kaotanud isikud, mis on nüüd siis seaduses uuendus. Nii. Ja deklareerida tasuta õppides saab ainet endale kaks korda. Deklaratsioon kehtib ühe semestri, ehk siis selle semestri, mille alguses te selle olete deklareerinud. Ja kui jääb sooritamata või eksam ei lähe nii, et te selle miinimumi kätte saate, siis saate ükskord veel uuesti deklareerida. Aga kui teil jääb sooritamata, siis teil jääb ainepunkte puudus ja siis tuleb teil see semestrite arv korda 30-6 see teema esile. Siis eksamid tuleb siis sooritada selle deklareerimise semestri jooksul ja eksamid saab sooritada ka kuni kaks korda ja nüüd siis kõikidele uus, ehk ka neile, kes praegu õpivad, sügisest alates tuleb ka lõputöö deklareerida, et semestri alguses oleks juba ülevaade, et kes siis plaanib lõputööd tegema hakata. Ja kui te midagi varasematest sooritustest olete võtaga üle kandnud, siis see läheb ka koormuse arvestusse, aga seal on üks asi, et kui te nüüd tulete õppima ja kohe kannate üle, oletame näiteks 30 ainepunkti, võib-olla olete avatud ülikoolis täiendusõppurina juba õppinud, siis peate teadma, et üliõpilasena nüüd sügisel alustades te peate reaalselt sooritama vähemalt 15, et ikkagi õppimisega pihta hakata. Akadeemilist puhkust on õigus üliõpilasel võtta omal soovil kuni kaks semestrit ja tervislikel põhjustel vastavalt siis vajadusele seda perearstid kindlasti kergekäeliselt ei anna ja tervislikel põhjustel, kui te jääte peale pool semestri lõppu, siis mitte ainult see semester, vaid ka järgmine olete siis akadeemilisel puhkusel. Ja akadeemilist puhkust loomulikult on võimalik võtta ka seoses lapsehooldusega alla 3-aastase lapse puhul ja akadeemilise puhkuse ajal siis omal soovil akadeemilise ajal on piirang, saab õppida kuni 18 EAP-d, ehk tavaliselt siis kuni 3 ainet, sest meil on 6 ainepunktised ained ja mõnikord siis aitab see ka järje peal püsida või kui olete lapsehoolduspuhkusel, siis võite näiteks võttagi ainult ühe aine, kui hakkab lapse kõrvalt igav, nii et siis on hästi väikeste sammudega võimalik siis ka edasi liikuda, et päris seisma õppe ei jääks. Välisõppe. Kas keegi on käinud välisõppes semestriks? No siis teil on küll võimalus, nüüd praegu esitate ära kohe sisseastumisavalduse ja siis lähete kodulehele ja vaatate, millistes ülikoolides on teie teaduskonnal, teie erialal partnerülikoolid ja vaatate juba välja, kuhu minna. Taotleda saab kohe septembri alguses ja juba kevadsemestril oletegi välisõppes. Saate hindamate kogemuse, saate õppida aineid, mida siin ei õpetata ja mida varem te lähete, seda suurem on ainete valik, mida õppekavasse sobivaid aineid sealt teisest ülikoolist leida. Ma väga soovitan, ärge jätke kasutamata, Erasmus ja teised stipendiumid on just teie jaoks ja inimesed, kes on käinud, on tavaliselt kohe uuesti minemas, nii et käivad mitu korda mõnikord perioodi jooksul. Lisaks on võimalik magistriõppes teha ka praktikat välismaal ja seda kasutatakse mõnikord suvel või ka peale magistriõpingute lõppu, aga sellest siis on juba kõik meie kodulehel kirjas, nii et otsige sealt. Aga ma loodan siis, et vähemalt mõned teist juba lähevadki ja vaatavad, mida saab mujal õppida. Ainete deklareerimine sügisel algab 20. augustil juba, nii et niipea, kui te olete immatrikuleeritud, saate õppeinfosüsteemi ka ID-kaardiga sisse, nii saate kohe hakata aineid valima. On selliseid aineid, valikaineid, mille puhul, kes SMS, IT-teaduskonnas minu meelest just eriti. Ülejäänutel tavaliselt niisugust rabamist ei ole, aga mine sa tea, mis popiks võib muutuda. Sügissemester algab 4. septembril ja 4. september on siis see, alates millest teil hakkab tunniplaani järgne õppetöö.
ja teaduskondadel on ka infotunnid sügisel alustavatele üliõpilastele õppetöö osas, nii et vaadake kodulehelt ja akadeemilisest kalendrist juba rääkisime. Üks asi veel, kui te tulete inglisekeelsele õppekavale, siis valdavalt esimesel astmel on sügiseti terve eelnädal ja inglisekeelsetele kavadele tulijatel soovitan osaleda nädal enne siis seda 4. septembrit eelnädala avalöögi orienteerumismängus, sest sinna tulevad siis teie kaaslased, kursuse kaaslased ka välisriikidest ja võib-olla on juba tore neid tundma õppida, nii et soovitan siis selle peale ka mõelda. Stipendiumid. Tulemustipendiumid saab taotada alates teisest semestrist õppetulemuste alusel, siis on meil vajaduspõhine õppetoetus vähekindlustatud peredele ja mis arvestatakse siis eelmise kalendri aasta maksuameti andmete pealt kõigi leibkonna liikmete kohta. Nii et see on siis nagu pika vinnaga ja vajaduspõhine eritoetus viimase 3 kuu sissetulek kõigil leibkonna liikmetel. Arengufondi stipendiumeid magistriõppele on päris palju ja need on iga semester kodulehelt kättesaadavad, seal on summad päris suured, nii et olen kuulnud tudengeid ütlemas ka, et mõnel erialal on see suhteliselt taotlemise vaev, nii et ärge alahinnake siis neid stipendiumid ka, mida firmad välja panevad. Ja avatud õppe. Juhul, kui te tahate ainult proovida, kuidas ikkagi õppida on, kas kardate, et see koormus on algul liiga suur, siis täiendusõppijana on võimalik õppida õppekava ja liikuda edasi sellises tempos nagu tahate. Täiendusõppurine õppimine on siis tasuline, aga ma arvan, et mõnel juhul annab see sellise tulemuse, mida just vaja on, et te saate harjuda, te saate vaadata, kuidas läheb, te saate liikuda väikese tempoga ja saate siis juba hiljem näiteks üliõpilaskohta taotleda ja teil on osaaineid tehtud. Nii, ja nõu ja abi võite tulla siis nõustamiskeskusest küsima, kas teil on küsimusi, sest 4 minuti pärast algavad teaduskondade infotunnid, üks neist siin samas, ja kellel on vaja siis veel minna kuhugi. On midagi, mida te tahate veel küsida? Jah. Kuivõrd lõinud on üldse välisriikides, statistiliselt ütleme õppimine, sest ma arvestan sellega, et inimesed ikkagi tahavad tööd teha eetida näiteks samal ajal, ja ei saada kõikudele lubada nii-öelda minna välismaale semestriks õppima. Ei käi ülearu palju, aga ma arvan, et võib-olla seda harjumust on ka vähe ja ma olen ikkagi kuulnud nendelt, kes on selle endale ette võtnud just nimelt seda, et see on nagu korraldamise küsimus, et kas ma leian nagu tööandjaga kokkuleppe, leian need ained, leian selle soovi, aga kõik on korraldatav, kui väga tahta, ma arvan. Ja sellist võimalust nagu ülikooli ajal, et minna semestriks ainult, mis on põhimõtteliselt vähem kui 5 kuud, seda tulevikus nii heade stipendiumitega vaevalt, et võimalik on. Kui ma praegu kandideeriks ja ma olen praegu alles alusharidust lõpetamas, mis ma peaksin märkima? Ma peaksin ära lõpetama, et siis on... Jaa, et need, kes alles praegu õpivad, võite rahulikult esitada avalduse ära, kui teie katse oli sellel maiperioodil, saate juba katse ära teha ja peale katse sooritamist tuleb teie staatuseks automaatselt tingimuslikult kandideeriv ja kui te lõpetate, siis värskendatakse neid andmeid. Te võite ise teada anda näiteks, et ma olen nüüd lõpetanud, nüüd mul on kõik korras siis tehakse õppekoha pakkumine, kui te olete juba esimese astme kõrghariduse lõpetanud. Nii, aga nüüd ma olen rääkinud kogu oma aja täis. Üks kiire küsimus. Ma ei tea, kas on kiire, aga on selline küsimus, et kui ma deklareerisin nagu täis koormusega kõik ained, aga siis semestri jooksul avastan, et ei saa osaleda nagu iga loengus. Mis ma räägin, on siis, et nagu lihtsalt õpetan vähema nagu tõdega, Mm-hmm.
Kui te deklareerite ained, siis õppimine selles õppeaines, seda räägite õppejõuga, kui tekivad iseärasused. Kui te ei saa ained tehtud, siis teil on, kui see on kohustuslik aine või valikaine, mida te tahate ikkagi sooritada, siis on teil üks kord veel võimalik deklareerida. Ja siis alati vaatate, et palju te siis saate sooritatud ja kui palju te peate siis semestri lõpuks sooritama, et kas siis 30-6 saab täis või siis kui on see eritingimus väikeste lastega, siis 15 peab teil saama, sellepärast, et alla selle eks matrikuleeritakse teid üliõpilaskohalt, et alla selle ei saa õppida lihtsalt. Mm-hmm. Aga kui te deklareerite rohkem ja kõike tehtud ei saa ja õppida on võimalik nii palju aineid, kui te jõuate, mingit piirangut ei ole, te võite 30 lisaks ja oma õppekavale lisaks ka õppida nii palju, kui te tahate. Aga sellega siis lõpetan, loodan, et te saate planeeritud kogu oma sisseastumise ja õpingud ja loodan väga näha teid siis sai siis avaldust esitamas ja edu teile nii planeerimisel kui õppimisel. Aitäh!